Rothluithe agus Uilleannacha rang a dó. Casan nó Rothluithe na rudí seo go léir. Rothluithe Rothluithe an taobh steag den Uilleannacha, Rothluithe muilin guithe, Rothluithe rincóir air. Casan na rudí seo go léir timpeall nó Rothluithe siad. Féach an giseán gurm ag bun an rough ferris. Má chasan an rough ferris lá bhealach timpeall, cén áit a bhaid an giseán gurm. Smaoinigh lá pizza. Saoilg bhfuil tú adul ó bun an pizza go bór an pizza, sin lá thiorcail. Stoppen an giseán gurm ag an bór. Féach an giseán aráiste ag bór an rough ferris. Má chasan an rough ferris ein cheathrú den bhealach timpeall, cén áit a bhaid an giseán aráiste. Smaoinigh ein cheathrú de pizza. Tosaigh ag an bór agus cas ein cheathrú den bhealach timpeall. Stoppen an giseán aráiste dheis áit bhfuil an giseán buí faoi láthair. Suche nuair a chasan tú an réaltáin, rothlaíonn sé. An díal seo, má chasan tú ein cheathrú den bhealach timpeall, fainn tú uisce fuair. Má chasan tú ein cheathrú eile, fainn tú uisce te. Nuair a hagann gá líne le chéile, déanann siad Uilleann. Is Uilleannacha iad seo go léir. Uilleann speisialta se an drun Uilleann. Sé an drul Uilleann a dhéanann ceathrú de thiorcail, nó mór, nó de ordóg agus de bhéir, agus tá ceithre grun Uilleann ag cearnóg. Féach na drun Uilleannacha seo, cúine telefíse, cúine cúil, ein cheathrú de pizza agus cúine an tí. Féach an féidir le drun Uilleannacha eile aimsiú sa bhaile.